Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ еинтересцо атемақәа ртәы шәзеиҭаҳәоит сколлегацәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ихыркәшоуп Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп. Аибашьраҟынтәи аҭынч ԥсҭазаарахь. Аамҭа иаламӡо ахьӡ. Аҟәатәи амаамынқәа рыԥсҭазаашьа. Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ихыркәшоуп Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аусура далахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Афорум аҿы Урыстәылатәи аилахәыра дуқәа рыстендқәа цәырган. Зҵаки зымҽхаки акырӡа иҭбаау аекономикатә форум ашҟа инаԥхьан иара убасгьы Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ихаҭыԥуаа Асҭамыр Аршба, Ашот Минасиан, адепутатцәа Инар Саӡба, Беслан Емырхәба, Инар Гыцба. Иара убасгьы афорум далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Аԥсны Ахада Владимир Путин ажәахә ахьыҟаиҵаз апленартә еилатәара ихы алаирхәеит. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Бадра Гәынба Санкт-Петербург ақалақь аҿы абизнес еилазаара ахаҭарнакцәеи Урыстәыла анапхгареи аԥсуа диаспореи рхаҭарнакцәа дырԥылеит. Ажәабжь бзиа. Аԥснытәи Нарҭаа КВН аушьҭымҭацәа реиԥылараҿы аиааира ргеит. Аиԥылара мҩаԥысит рашәарамза 20 рзы Екатеринбург ақалақь аҿы. Аԥснытәи Нарҭаа иреиҳаӡоу алига акоманда «Четыре Татарина» еизгоу Маиеи сценак аҿы еицықәгылеит. Акоманда алахәылацәа рцәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ҳара асалам дуӡӡа шәзааҳашьҭуеит Екатеринбург ақалақь аҟынтәи. Зегь раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху убри ауп, ажәлар иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, абриаҟара ргәы хыҭ-хыҭуа, ргәы ахьбылуаз ҳа ҳзыҳәан. 10 шықәса ҵит КВН асцена анҳақәымгылеижьҭеи ҳаргьы, нас ҳанаауазгьы, аиаша шәасҳәап, иааҳҵозгьы қәшәаӡомызт уҳәартә алшоит, аха ҳҽааизаҳган егьин, иааибыҳәан егьин, нас асценари иахәҭаз зегьы ҩны иҳалшоз ахәыҷы ааҳҵеит. Егьирахь исҳәарц исҭаху, Амик ахаҭа, акомпаниа Амик, нас КВН акомпаниа ахаҭарнакцәа ааԥхьара ҳарҭан ҳааит. Ҳаргьы ҳлатәы иакәын азныказ, нас ҳаргьы шьҭа ишыжәдыруа еиԥш ҳхәыҷқәаӡам, аха иааибыҳәан егьин, ус ҳаӡбеит ҳааны, нас иҳалшо ҟаҳҵап. Ҳалшоз ахәыҷы усгьы шәаҳаит, аиааира ҳгеит. Ҳара ус ҳауп, нас аԥсуаа аиааира ҳамгар ҳгәы иауӡом. Ҳахьнеилак аиааирақәа ҳгалар ауп, аиааирақәа ҳзыԥшызаат зегьы, ааибзиала шәнааит, иҭабуп идуӡӡан. Я хочу поприветствовать всех наших телезрителей, всю страну, которая с трепетом ждала результаты вчерашней игры. Нам в этом году исполняется 25 лет со дня основания нашей команды и 20 лет, как мы стали чемпионами высшей лиги. И это единственный кубок, которого не было в нашей коллекции. И мы вчера пополнили нашу коллекцию, завоевав кубок встречи выпускников. Ну, хотел бы поблагодарить нашу страну, потому что мы поддержку чувствовали со дня выезда. И все с трепетом переживали за нас, все желали нам победы. И вчера и Господь был на нашей стороне, и всё так сложилось, что мы реально показали свой, наверное, максимум. Спустя столько лет, мы прям 10 лет не выступали на этой сцене. Были какие-то, конечно, сомнения, стоит ли нам ехать, сможем ли мы достойно представить нашу страну, потому что просто участие, ну, это не про нас. То есть мы, если принимаем участие, естественно, должен быть результат. И для нас, и для вас всех должен был быть результат победный. Поэтому у нас всё сложилось. Традициала ишаԥу еиԥш, атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аҭоуба шьҭаҵара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Арра иргаз арԥарцәа рыбжьы ҭыганы аҭоуба шьҭарҵоит. Арҭ ажәақәа дарбанзаалак ҿырҳәала идыруеит. Атекст уаанӡа ирҵахьан, аха зегь акоуп, ргәы хыҭхыҭуеит. Сара Иагәыба Ефрем Рафик-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишанысыгӡо арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа, исҭоубоуп сырратә уелԥшьа ишақәнаго ишанысыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишызыхьчо. Сегодня вы в соответствии с Конституцией Республики Абхазия дали клятву на верность Родины, тем самым вступили в ряды военнослужащих Вооружённых сил Республики Абхазия. Республика Абхазия очень многое перенесла и очень многое видела. В первую очередь желаю вам удачи на ратном поприще, выполнять те приказы, которые будут отдавать вам ваши командиры, и делать всё возможное, чтоб ваши родители поменьше нервничали. Вы никогда не должны забывать, какой ценой была достигнута независимость нашей Родины, и продолжить славное дело своих дедов, отцов. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Ҳзыҿцәажәаз арԥарцәа арра ахаҵара уланааӡоит ҳәа рыԥхьаӡоит. Сара сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Аҩныҟа аҩны сҭахым, ада зегьы аҩны гәхьааргоит. Ари арра имарианы иаҳхаҳгеит. Уанӡа абџьар, нас ари ашықәс ҿыц аныҟаз, нас саб сирхыслон. Ус, нас ашәарыцара џьаргьы сымцац. Уажәы нас еиҳа абра исхьхьеит, абра искит абџьар. Ара даара афицерцәа ибзиоуп, алеитенантцәа, сеидру, астажерцәа зегь даара ибзиоуп, игьамоуп, гьамала зегь иаҳдырҵеит, ҭоуп ҳәа расҳәоит, зегьы даара џьабаа ҳадырбалеит урҭ. 18 шықәса схыҵуеит. Иаразнак сақәшаҳаҭхеит аԥхьара ансырҭа. Даараӡа сазыԥшын. Ибзиан ҳахысит зегьы, ибзиан иаҳдырҵеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иаҳзырҵоз зегьы даараӡа ибзиоуп. Зегьы ахысроуп зықәра неихьоу, 18 шықәса зхыҵхьоу, са сгәаанагарала зегьы арра дцароуп ауаҩы. Ишаԥу еиԥш, аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысуан атәылахьчара аминистрраҿы. Арахь аҭаацәа рааԥхьара традициа бзиак иаҩызоуп. Анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, рҵеицәа ирзыгәдууп. Адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәеи рзыркуеит. Смоҭа аҩбатәи моҭоуп. Актәи аԥхьатәи аиҳабы аслужба ихиуазгьы сроуп. Ҳаргьы аслужба ҟаҳҵон, ҳабаҟаз, ара ҳаҳәынҭқарра, ҳаԥсынроуп иаҳхьчо. Ҳхәыҷқәа, ҳанацәа, урҭ роуп, еилыркаауазар, аиҳабы иҳәатәы хуҵар, есымша ибзиахоит. Иахьа нас аҭаацәара ари ҳахшаз заҳааӡаз, ҳҭаацәа, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳашьцәа зҭахаз ҳафлаги ҳгимни шьҭырхырц азоуп, ахаҭа ус иҟоуп. Иаҳгәаԥхоит ачастқәа, Баӷмарангьы ҳаан, даара иаҳгәаԥхеит, иахьцалакгьы Аԥсноуп иахьыҟоу, ажәытә еиԥш Афганистан иргагәышьом, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь иргаӡом. Аԥсны иҵегьы аҵеицәа рацәахар ҳҭахуп, ибзиахар ҳҭахуп. Иаҳцәымӷу аҵеи ҳәа аӡәгьы дааӡам, афицерцәа ракәзар, даара пату зқәу ҷкәынцәоуп. Ҳара ародительцәа иаҳҳәо акызаҵәык убриоуп, пату рықәҵан ҳахшаз еибга-еизҩыда аҩны ишдәылҵыз еиԥш ҳаҩны ааинеир ҳҭахуп. Арра маҵзура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса ирҭысхьоу аҿар. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит. Уаҟа ироуа адыррақәа рыхәоит арра маҵзура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Рыруатә аԥшь аҭоуба руеит азыҟаҵара ацентр аҿы аҟаз мызкы иавагӡан араҟа иахьынӡаҟаз имаҷымкәа аусқәа дҳарҵеит. Строевой аганахьалоума, ахысра аганахьалоума, азыҟаҵаратә аганахьалоума, имаҷымкәа аус рыдҳәулахьеит, идҳарҵахьеит, идҳарбахьеит. Знык иреиҳаныгьы абџьар зкхьаз аҟан, изымкызгьы даҟан, уигьы дҳарбеит, идҳарҵеит. Рхы ибзиан иаадырԥшит, даараӡа иҟәыбҷақәоуп, ибзиақәоуп ахәыҷқәа. Идҳарҵеит, идҳарбеит, ибзиан ирыдыркылеит. Иахьатәи амш дысныҳәаларц сҭахуп рҭаацәагьы, даргьы роуа ртәы аԥшь ахьыдыркыло, аринахысгьы рымҩа лашахааит. Арра маҵзура ахысразы ҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Урыстәыла зегьтәи аконкурс «Сара сабиԥара» аҟны аԥхьахәқәа згаз Херсонтәи аобласти Донецктәи ареспубликеи рҟынтә ахәыҷқәа Аԥсныҟа ԥсшьара иааит. Дара ааԥхьара рырҭеит Аԥсны анапхгара. Асасцәа ирзеиҿкаау апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауеит. Херсонтәи аобласти Донецктәи Жәлартә Республикеи рҟынтәи 47-ҩык ахәыҷқәа Аԥсныҟа иааит. Урҭ Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Сышьҭраҿы» аԥхьахәқәа ргеит. Абаҩхатәра злоу аҭаацәара ҵла аҭҵааҩцәа хашҭра зқәым аԥсшьара мшқәа рхыргоит иссиру акурорт Пицунда. Вот, мы там писали бабушек и дедушек, ну, примерно, родителей, их прабабушек, прадедушек, вот, сколько им лет и так далее. Мы выиграли и приехали в Абхазию. Я очень благодарна организаторам Абхазии. Мне очень понравилась ваша традиция свадьбы. Это прекрасно. Я как услышала, это класс. Прекрасно. Хоть и ехать было долго, но мы справились. Мы смогли это пережить. Приехали, заселились, начали отдыхать спокойно. Очень хорошо. Особенно нравится фонтанчик по левую сторону от нас и морюшко. Ой, мне Абхазия очень сильно понравилась. Тут вообще очень красивое море, тут очень красивые горы, и мы даже тут успели уже пофоткаться. Но идёт дождь, и поэтому купаться не получится пока что, но очень хотелось бы. Иногда купаемся, иногда играемся, иногда проводим вместе время хорошо. Больше нравится море. Ахәыҷқәа Аԥсны ианаа, раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны аиҿкааҩцәа гәаартыла ирԥылеит. Пицунда аԥсшьарҭа ҭыԥ дара рзы аамҭала нхарҭаны иҟалеит. Амшыни иаарыкәыршаны иҟоу аԥсабара аԥшӡареи рыбла хнакуеит. Еидгылоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа, курорт Пицунда иаҿуп аԥсшьацәа рыдкылара. Иахьа Аԥсны аиҳабыра рааԥхьарыла иааз ахәыҷқәа агәыԥ, ари Донецк Жәлар Республика аҿынтәоуп, арҭ ахәыҷқәа аибашьра иалсыз роуп. Арҭ ахәыҷқәа ирдыруеит аибашьра ахьаа, аибашьра ахьанҭра. Ахәыҷқәа рзы еиҿкаауп ацәанырра ҿыцқәа рызҭо апрограмма. Иааиуа амшқәа рзы зеиԥшыҟам аԥсабарала иҩычоу еицырдыруа Риҵатәи амилаҭ парк ахь ныҟәара ицоит. Анаҩс аҭоурыхтә қалақь Гагра иаҭаауеит. Мне хотелось бы поблагодарить абхазскую сторону, правительство и организаторов этого конкурса. Вот. Огромное спасибо. Здесь приехали в основном дети, которые родились во время войны. И они, вот сейчас ещё война не закончилась. То есть они мирного неба не видели. И вот сегодня, вернее, полтора дня назад мы как приехали, у них столько было эмоций, но эмоции аж выплёскивались, даже слишком, поэтому, ну, очень благодарны и дети, и мы, кто приехал. Большое спасибо. Питание отлично, встретили прекрасно, проживание тоже отлично. Дети довольны. Асасцәа агәахәара рнаҭеит ажәытәтәи аныхабаақәеи аԥсабара ҭыԥқәеи рыла еицырдыруа Афон Ҿыцҟа аныҟәара. Апрограмма ахыркәшамҭазы ахәыҷқәа ирзыԥшуп Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҭаара. Уаҟа дара ибеиоу ақалақь акультуратә ԥсҭазаара рҽаладырхәуеит. Ари аныҟәара рҭаацәара аҭоурых аҭҵаараҿы ирымаз ақәҿиарақәа рзы иаԥсоу ҳамҭаны иҟалеит. Ахәыҷқәа рашәарамза 25-нӡа Аԥсны иҟазаауеит, анаҩс аиааира згаз аҩбатәи агәыԥ раара азԥхьагәаҭоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, ҷыдала «Сабшалазы». Гагратәи ателехәаԥшра аредактор, ажурналист Саида Жьиԥҳа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра инамаданы аҭыхрақәа мҩаԥылгеит Ҭырқәтәыла, аԥсуа қыҭа Калдахәара. Ари ақыҭа баша иалхӡамызт. 1992 шықәсазы, ԥхынгәы 25 аҽны, араҟа имҩаԥысит Владислав Арӡынбеи ҳаџьынџьуаа реиԥылара. 32 шықәса ҿыцхьоугьы, иахьагьы ирацәаҩуп ари аҭоурыхтә мшы згәалашәараҿы инхаз. Шәахәаԥш анҵамҭа. Арҭ архивтә кадрқәа ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа изымбац дыҟамзар ҟалап. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ухаҿы иааиуеит аҭоурыхтә хҭыс. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуаа ахьынхо аԥсуа қыҭа Калдахәара иҭаара. Иахьатәи аҿар иҳамоу архивтә материал заҵәык ауп. Инеиҵыхны, усҟантәи аамҭазы иԥылаз, иара убас иааигәа иҟаз рыҿцәажәара залыршомызт иахьа уажәраанӡа. Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра инамаданы, ажурналист Саида Жьиԥҳа аҭыхрақәа мҩаԥылгеит Ҭырқәтәыла, аԥсуа қыҭа Калдахәара. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҽны, Владислав Арӡынба иныҟәарақәа злалагаз абжьаларҭаҟны даҳԥылеит Калдахәара Кадыр иқыҭа ахада Ерџьаи Бичкәыриа. Иара бзиала шәаабеит ҳәа ҳаҳәо, игәалашәарақәа ҳацеиҩишеит. Абра иоу ауаажәлар аиҳабацәа, аиҵбацәа, аҿар изегьы игәыдикылеит. Абра иоуқәа изегьы игәыдыскылауеит, аџьаџьа ҳазегьы ҳагәыдикылан, даара деигәырӷьан даан. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥгаз Ҭырқәтәыла аԥсуаа Калдахәара ҳәа изышьҭоу ақыҭан машәыршақәа иҟамлеит. Избанзар, сара изныкымкәа саҭаахьан уи ақыҭа, иара убас ақыҭа ахада Ерџьаи Бичкәыриа сиҿцәажәахьан, убри аҟнытә издыруан, 1992 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә аибашьра аҿаԥхьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба убраҟа аԥсуаа дшырԥылахьаз. Убри аҟнытә ааигәа Ҭырқәтәылаҟа санцоз исызцәырҵит убас еиԥш иҟаз аидеиа, усгьы сцоит, сахьнеиуа абас еиԥш иҟоу афильм сызҭыхыр, ахәаԥшцәагьы иргәаԥхон, саргьы, хымԥада, журналистк иаҳасабала аԥышәа снаҭон ҳәа иазысыԥхьаӡеит. Асас ду Калдахәара ақыҭа данбжьала, еизаны игылаз ажәлар дрылубаауан зышәҭқәа згәыҵаҳәҳәа игылаз аԥҳәызба, Есын Аҩӡԥҳа. Лара лоуп раԥхьатәи ашәҭшьыҵәрақәа Владислав инапы иазыркыз. Абрантәи ҳалықәлан, ҳцан, ашәҭ дырҟаҵаны иааганы, амҩан ҳаиԥылны иаҳҭан, даҳаманы ақыҭараан ҳаан, абри ашҭа ааны даҳбеит, даҳаҳаит, даҳартит. Уи аҽны иеиԥшыз ҳәа бзиарак ҳамбацт. Ас ҳшыҟаз издырӡомызт. Ҳашрацәаз издырӡомызт. Ҳаԥшӡарҭақәа рызегьы аниба, иаргьы дгәырӷьан, дыкәашеит, дыхәмарт, драцәажәеит, иан даара иԥшӡаны иҳхагеит. Владислав Арӡынба Сҭампыл даннеи, Кавказ адырнақьқәа рхаҭарнакцәа рҽеидкыланы ишьақәдыргылаз апрограмма инақәыршәаны, ԥсыуа қыҭак аҟны ауаажәлар драбаҳардырп ҳәа анеибырҳәа, иалырхыз қыҭоуп Калдахәара. 1992 шықәсазы Владислав Арӡынбеи ицыз аделегациа ахаҭарнакцәа рзы ачара ду иуит Калдахәара ақыҭан унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз абырг хазына Џьевдет Озган. Аҭыхрақәа рымҩаԥгара аҿҳәара мызқәа ак шагыз абырг идунеи иԥсахит, аха аб игәараҭаҟны ргәакьацәеи ргәылацәеи еизганы аҭыхратә гәыԥ рзыԥшын хәҩык иԥацәа. Саб ара Арӡынба даауеит ҳәа иаҳа игәы дхаҭхаҭо иқыҭа еизигеит, ҳаргьы ҳаизигеит, абас Арӡынба даауеит, иҳалшо хәыҷыла шәызегьы абра сшәыцхраа иҳәан, ус ҳаит ҳаргьы, абра даҳбеит. Нызба сыԥсы исҭап сҳәо ус саалеит, сгәы блит, абра ҳаҭыр иқәҵаны убас ҳаимлыст. Владислав Арӡынба Калдахәара Кадыр иқыҭа данаҭаауаз аамҭазы аиҳабыс дахагылан Зиафеҭын Аҩӡба. Усҟан иара илшоз зегь ҟаиҵеит, рабдуцәа рыдгьыл аҟынтә ирзаауаз асас ишахәҭоу еиԥш иԥыларазы. Ҳаиԥылан абра ҳаншьа иҩнаҿы, ара са саншьа иҩноуп, абра дааҳгеит. Усҟан иааз ҳаиҳабацәа, Анцәа уахь иҟоу абзиара иалимхааит. Уи апату ақәҵара, уи аԥшӡара, уи ахаара идаҳбалаз аиҭаҳәашьа мариаӡам. Ауаа ирацәажәараҿы даара бзианы дырацәажәеит изегьы, еиҵбы, еиҳабы, аҳәсақәа, аиҳабацәа инрыдкыланы дызмацәажәаз аӡәгьы даҟаӡам, иеилатәазгьы шибаку, иани, изегьы драцәажәеит, аӡәаӡәалагьы драцәажәеит. Даара ирацәаны иаараҿы ҳаҭыр иқәаҳҵеит сҳәоит, иҳазиқәҵазар. Иаргьы Анцәа уахь иҟоу абзиара далимхааит, ҳара ҳаизыразуп. Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иҟазаара иалагӡаны изеиҿкаан аполитикатә ҟазшьа змаз аиԥыларақәа жәпакы. Зехьынџьара иара дымҩаԥызгоз дыруаӡәкын ижәлантә аиашьа гәакьа еиԥш изыҟаз Абдулкадыр Арӡынба. Владислав Григори-иԥа Ҭырқәтәылаҟа днеиаанӡа Аԥсны дааны диабадырхьан Сақариа Кавказ адырнақь аиҳабыс иахагылаз Меџьди Чқәаниа. Меџьди иҳәоит, Владислав ибара аасҭа еиҳаз хҭыск иԥсҭазаараҟны ишыҟам. Кандид Ҭарба ара даан, екип дук ара еиҿаҳкааит, ҩ-автобусала уа ҳнеит, 70-ҩык аара. Аурдынла ҳалеит, Гал ҳанықәла ашьҭахь аурдынқәа ауаа еизаны иҟан. Нас ауаа еибаҵәыуоит. Ахәыҷқәа адгьыл иауӡеит, ҳазегьы убас ҳҟалеит усҟаны. Аҟәа ҳанлеи, апарламент аԥхьа Арӡынба уа илак даҳҭаԥшит, ҳагәыдеибакылеит. Уи аҭоурых иухашҭраны уаҟаӡам. Уи ашьҭахь, уи ҩымш ашьҭахь филармониа иқәгыланы уа икәашеит. Ашәтәы иадыргеит ахәыҷқәа. Аибарҵәыуо изегьы, ҳазегьы. Абыржәгьы уа сыҟоушәа соуп абыржәы. Нас Тҟәарчал, Гәдоуҭа, Пицунда, иахьабалак. Арӡынба иареи ҳареи ҳаидтәалеит, еихәыцшьа ҳбеит. Уи хазык аӡә иакәын. Уи Аԥсны аҳәынҭқарра иакәын, аха иаԥсуара аԥхьа игылан. Аҭыхрақәа рымҩаԥгаразы сара ҽнак акәын исымаз, убри аҟынтәи шьыжьы инаркны хәылбыҽханынӡа амш иалагӡаны ажәакала иҳалҳаршаз ауп. Уа сцаны ҩымш-хымш аҭыхрақәа мҩаԥызгартә еиԥш алшара сымаӡамызт. Сара аҭыхрақәа раамышьҭахь иџьасшьаз акы ыҟоуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба зныкада дзымбацыз ауаа рацәаҩын уи аҽны ҳаиқәшәараҟны сзабадырыз, аха иахьа уажәраанӡа ргәаҵаҟны иԥхоу ацәаныррақәа рызцәыригоит. Аиаша шәасҳәап, зныкада иумбац ауаҩы 30 шықәса рышьҭахьгьы абас иԥханы дугәалашәозар, закәытә бзиабара ирзынижьыз иџьоушьаратәы иҟоуп. Иара убри убасҟан ирзынижьыз агәыбылроуп изылҵшәахазгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аналага хатә гәаԥхарала Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа абра иааны рџьынџьдгьыл ахьчара иахьазгылазгьы. Аԥснынтәи аҭыхратә гәыԥ аауеит ҳәа заҳаз шәҩыла ақыҭауаа Озганаа ргәараҭаҿы еизеит. Аԥшәмацәа ракәзар, ҩаԥхьа ахарџь рхы иадырҵеит. Ҭырқәтәыла имҩаԥгаз аҭыхрақәа хәыда-ԥсада арежиссиори аоператори раҳасабала дазааԥсеит ажурналист, ҳколлега Ерҳан Кәаӡба. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу адырраҭара анҭухо, даҭахуп ԥышәа бзиа змоу оператор. Аԥснынтәи сара аоператор игаразы алшара сымаӡамызт, убри аҟнытә сара сыҽимаздеит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ, оператор Ерҳан Кәаӡба, иара дақәшаҳаҭхеит хәыда-ԥсада ари апроект адгылара аҭара. Иара убас аҭыхрақәа реиҿкааразы аџьабаа збаз Калдахәара ақыҭа ахада Ерџьаи Бичкәыриа, уахь ҳцара иацхрааз Рыдван Уаса, архивтә кадрқәа рыла сеиқәзыршәаз Абдулкадыр Арӡынба уҳәа иҭабуп идуӡӡаны ҳәа зысҳәаша ыҟоуп. Саида Жьиба авторс дызмоу, аамҭа иаламӡо ахьӡ зыхьӡу ҳџьынџьуаа Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада дшыргәаладыршәо иазку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит Facebook аҟны, Гагратәи ателехәаԥшра адаҟьаҿы. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала сабшалазы. Ҳредакциа иадҵаалеит гәыԥҩык ҳтәылауаа. Дара Аҟәатәи амаамын ааӡарҭазы агәҭынчымра аадырԥшуан. Амаамынқәа ахьҭаку аҭыԥ агәамсам иаганы иҟоуп, аусзуҩцәагьы иахәҭоу азҿлымҳара арҭом ҳәа. Ражәақәа рыла адгьыл ҵакырагьы напы адкылам. Иҳаӡбеит аҭагылазаашьа ҭаҳҵаарц, лабҿаба иҟоу-иану еилҳаргарц. Шәахәаԥш Шьазина Ханагәыаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҳҭнықалақь агәеисырҭа иатәу, аҭыԥ ҷыда иблахкыгоушәа аԥыџьаԥла иҭалаҳау амаамын ааӡарҭа аӡәырҩы еицырдыруеит. Араҟа ҳҭыхрақәа хацҳаркит ашьыжь 11 сааҭ рзы. Ари аамҭазы аԥсшьаҩцәа ашьшьышьшьыҳәа ахәыҷы-дуи амҩахыҵра иаҿын. Лабҿаба ирбарц ирҭахыз аԥстәқәа еилҟьа-еилӷәыцәӡа асасцәа ирзыԥшын. Аҟәа хыхь амардараҿ амаамынқәа ҿыжуа иҭакуп. немного страшно, но морковка, она длинная, поэтому вполне можно. Давайте покормим. Держи. Очень классно, нам нравится их кормить. Вы первый раз здесь, в питомнике? Да, мы в первый раз в питомнике. Как вам здесь? Восторг. Много обезьян, да, есть. Удобно, когда можно покормить их. И, конечно, много эмоций. Я не знаю, я третий раз, но всегда вот вижу, что здесь убирают, купают, воду меняют, всё чистенько. Очень забавные обезьянки. Тут маленькие обезьянки, им даёшь, а у них всегда выхватывают. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз, аиҳарак ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа Аҟәатәи амаамын ааӡарҭа ргәы иақәшәон, аха аинтернет аҳәаақәа рыла иҳадҵаалаз зынӡаск даҽа гәаанагарак рыман. Аԥстәқәа иахәҭоу ахылаԥшра рымам, ирхыҵуа афҩы уаҩ дықәнаргылом, ракрыфара иагуп ҳәа рыҩуан. Азҵаарақәа ҳаманы ҳамҩахыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт адиректор Зураб Амқәаб иахь. Конечно, с частью этих отзывов я согласен, а с частью категорически не согласен. Во-первых, они пишут о том, что обезьяны у нас голодные. Так вот, это неправда. Дело в том, что мы неоднократно связывались с Институтом питания, ну, бывшего Советского Союза, теперь России, и они нам постоянно присылают прописи тех полезных составляющих, которые входят в питание. У нас есть собственный завод, который выпускает гранулированный корм. В пропись этого корма входят все те ингредиенты, которые нам рекомендуют. В эту пропись входят и витаминные добавки. Постоянно зелёный корм даётся несколько раз в неделю. Иҟоуп аԥстәқәа рҭеиҭыԥш ахҳәаа азызуагьы, аҭыхымҭақәа аинтернет иаладырҵәоит. Зураб Амқәаб иажәақәа рыла, уи зыхҟьо аамҭа-аамҭала рхәы ахьырыԥсахуа ауп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иаҳбарҭахеит ус еиԥш иҟаз амаамынқәагьы. Ацәажәара рацәа ацуп амаамын ааӡарҭахь уназго амҩагьы, аԥстәқәа зыҩнатәоу аҭыԥқәагьы. Сегодняшнее правительство, сегодняшний президент пошёл нам навстречу. То есть мы уже составили смету, прошли экспертизу, и ремонт дороги начнётся вот буквально сейчас. Теперь, что касается ремонта клеток. С этим я согласен, причём категорически. И с этим связано, кстати, вот то, что пишут о том, что в клетках, рядом с клетками стоит запах. Ну, во-первых, это дикие животные, и мы не обладаем такой возможностью, чтобы они принимали у нас ванну. Запах ещё присутствует из-за того, что клетки пришли в негодность, много кафеля отвалилось, полы бетонные стали, опять кафель, за 50 лет кафель просто устарел и осыпается. Поэтому, как бы ни убирали мы клетки, а мы за этим очень следим, на это нужны очень большие деньги. Я очень надеюсь, что нынешний президент и нынешнее правительство в этом тоже пойдут нам навстречу, и мы постепенно будем ремонтировать клетки. Сынтәа арахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара акыр еиҳахеит. Ганкахьала уи аҳаирбаӷәаза аартреи ишиашоу иаауа адәыӷбеи ирыбзоуроуп. Ҵыԥх абри аамҭа азыҳәан иҟан, ииунь амза, ииунь амза. 1600-ҩык адуцәа, ахәыҷқәа 310-ҩык ыҟан. Сынтәа, ииунь абыржә 7 мшы, 1190 адуцәа, 368 ахәыҷқәа. Ну, ҳазлаауа ала, хыхь ҳхало ҳалагеит, кыр шықәса уи апроблема ҳаман. Ааҩык, 10-ҩык, 12-ҩык иреиҳам гәыԥ-гәыԥла арахь имҩахыҵуа. Иҟоуп зхала иаауагьы. Аҭыԥан аус руеит актәи акатегориа змоу аекскурсоводцәа, аха агәыԥ дуқәа арахь имҩахыҵуам. Нас Аԥсны аус зуа Библиоглобус захьӡу иҳалацәажәарцгьы рҭахӡам, ираҳарцгьы рҭахӡам, избанзар, дара ргәыԥқәа дууп, автобус дуқәа, 50, 60-ҩык ахьҭало автобус дуқәа рымоуп, ара амҩа аҭагылазаашьа жәбоит, шьапыла ахалара рҭаххаӡом. Аҭааҩцәа рзы аекскурсиа мҩаԥыргоит асааҭ 10 инаркны 5-нӡа, акасса аус ауеит 6-нӡа. 5 шықәса иреиҳауп ахәԥса рмыԥсахижьҭеи. Адуцәа рзы 400 мааҭ, 12 шықәса ихыҵаанӡа ахәыҷы 150 мааҭ. Араҟа аҭааҩцәа рзы иҟоуп зықәныҟәара хымԥадатәиу аԥҟаррақәа, иҟоуп уи еилазго аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Ауадаҩрақәа ҳамоуп, нас, ҳәарадагьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра рхымҩаԥгашьа зны-зынла ибзиаӡам. Убригьы ҳгәы ҳнархьуеит цәгьала. Арагьы аус зуа ауаа зегьы еиҳараҩык аԥсуаа ҳауп, нас, ҳара-ҳара еилкаауп, нас, зегьы аԥсуаа зегьы ааны ахәшәшәаҳәа аӡәгьы иаҳҳәаӡом, аха аҭыԥантәи иара ишәаӡом, асасцәагьы ицуп, хәҩык, фҩык, 10-ҩык зны-зынла дара аус руеит, ахә ҳшәаӡом, ари сыуалоуп, сҭынхалоуп ҳәа ауадаҩра. Убригьы даҽакала џьара акы ҳазхәыцны убригьы ҟаҳҵароуп. Иахьазы ирымоуп 500 инареиҳаны хкы рацәала еилаԥсоу амаамын хылҵшьҭрақәа. Дара зегьы қәрала еиԥшым. Аԥстәқәа рыбжьара улаԥш адырԥхьалоит иҿыцу ахкқәагьы. Зегь реиҳа рлеишәа ҭынчуп алемурқәа. Аӡынра ҳхаҳгеит, иуадаҩыз аӡынра. Уигьы ҳнаԥшит ҳара. Иреиӷьыз авид ахкыс иҳамаз, ахкы иҳамаз, лапунтир, иаҳцәыӡит, даара ҳгәы ҳнархьуеит, ара, избанзар, нас идырцәон, иадыркуан алашара, ҳара иҳамоу зегьы арԥхара, зегьы нас иадҳәалоуп алашара. Ҳәарада, ахьҭа ҳцәалалан, иаҳзыҟамҵеит, иаҳзымхьчеит, даара ҳгәы иалоуп. Акапуцинқәа даара ҳрыцәшәон, аҩбатәи, ахԥатәи етаж ахьгьы ииаҳгеит. Избанзар, уа еиҳа иԥхароуп, уахь идәылрыжьӡомызт, нас ҽынлагьы, уахынлагьы уа еиҳа идырԥхеит. Урҭ ҳахьчеит, ҩба роуп иҳамоу урҭгьы. Лапунтирқәа ҳзымхьчеит, даара ҳгәы иалоуп. Агьырахь ахкқәа иҳамоуп иахьа жәба, зегьы ижәбоит, нас рҭагылазаашьа ицәгьаӡам, рыфатә-рыжәтә азыҳәан ара ирыгӡам. Ирацәоуп аԥсҭазаара иаладырҵәарц ирҭаху агәҭакқәа. Урҭ рыбжьара аекспозициа асовет аамҭазы иахьыҟаз аҭыԥ ахь аиагара. Альдона Салаҟаиаԥҳа иаҳлырбеит шаҟа амҽхак ҭбаау ирымоу адгьыл ҵакыра, шамахамзар аҭааҩцәа ирымбо амаамынқәагьы. Хазы рҭыԥ рзалхуп авольерқәа, дара ҩеихагылак змоу ахыбраҿы еихшоуп. Ҳара ҳотдел, нас ҳара ҳаекспозициа зегьы ииаҳгарц абрахь, Асовет Еидгыла еиԥш ишыҟаз еиԥш, аҩналарҭагьы хыхь акәымкәа, ҵаҟантәи аҩналарҭа, апирамида захьӡу иахьа, убрахь ала аҩналарҭа ҟалеит. Ара усҟан хыԥхьаӡарала ауаа рацәа иаҭаар ауеит, избанзар амҩа рзыманшәалахоит, иара ижәбоит, иара аҭагылазаашьагьы маҷкоуп иаҭаху. Маҷкоуп иаҭаху абра, ҳәарада, ацхыраара ҳаур, аекспозициа зегьы абрахь ииаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалап. Иҟоуп амаамын ааӡарҭахь уназго ҩымҩак, руак машьынала, даҽа мҩак мардуанла. Ҳара даҽа мҩакгьы ҳамоуп, иԥшӡоу амҩа ҳәа, имыццакӡакәа, аԥсшьаҩы дахьхало. Ижәбоит, амардуан, аҟәардәқәа гылоуп, ашьшьыҳәа имыццакӡакәа 15 минуҭ рыла ихало ауаа. Убри азы машьынала иҟоу амҩа цәгьазаргьы, ахалара зҭаху изыҳәан ари амҩа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Аҟәатәи амаамынқәа рааӡарҭа аԥҵан 1937-тәи ашықәсазы. Апитомник иаҵанакит ахирург, атәылаҿ ацәҵааҩ апрофессор Остроумов ԥыхьатәи инхарҭа. 1958-тәи ашықәсазы апитомник абазаҿ иаԥҵан аексперименталтә патологиа атерапиа рзы анаука-ҭҵааратә институт. Абраҟа ауп адунеи аҿы раԥхьаӡа акәны иахьыргылазгьы амаамын абаҟагьы. Иуҳәаша, уззааҭгылаша даара ирацәоуп, аҭоурых акыр ибеиоуп, уи нҵамҭак иузҭагӡаӡом. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-азы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.